Ur guden zo memestra pe an nom ben ar fin e Breizh n'om ket mestr war ar pezh ar c'hellan treuzkas da yaouank a gaze ur guden politikel hag ar zondadeg a aet eus miz eoz gant an ifop a ziskoueze matre hag ar vretoned ivez o doa c'hoant vefe krafaet a rannvro zoken pa veze goulennet diganto o doa c'hoant e vefe Breizh emred gant o veze a gouest sevel lezennoù Everk e Breizh an dud a oa adu dioudrederen pe zoken an tric'hart a oa adu gant seurt traoù. So neve a krewac'h evit pezh oa bet a-raok. Ya, pur pad pell, pad degadoù a bloavezhioù komz eus emrenerez a oa dibochet. Diouzhtu evelaat e oa ya met c'hoant o peus distreiñ d'an eil brezel-bed pe bremañ aze zo ur cheñchamant hag a zo neve-tre. E lec'h ben ar fin zo tu implij ar gerioù evit lâr petra o deus c'hoant eus an dud. N'eo ket nemet ken digreizennañ met zo ken emrenerez. Ha pezh zo neve a dedennus peogwir zo ken ar rannvro, ar kouezhout rannvro o deus dija votet daou menat o goulenn vefe ur statut d'emrenerez evit Breizh ha kazi an unvouez neus nemet an tudioù pellañ ben ar fin hag a zo a-enep ha pezh a zo ivez dedennus-tre da welet. Hag gwir da live-se, da live politikel vefe tu cheñch kalz traoù. E bon, evit ar mare, ret ober gant ar bed a gant Breizh evel-memañ a gaze diaesoc'h ya mont da velet an dud.